Сандал маҥан халлааҥҥа сандаар күммүт сандаарбыт, сыһыыларга, хонууларга симэх от көбүөр бэрдин тэлгэппит, саха киһитин аар айылҕабыт дыргыл сытынан күндүлүүр самаан сайынын үтүө күнэ үүммүтүнэн, үрүҥ тунах ыһыах кэрэ кэмэ кэлбитинэн күндү үөлээннээхтэрбит! Эһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сунтаардааҕы филиалын бу сылга бүтэһик Олох көмүс күһүнэ биэриитин көрөҕүт. Биэриини ыытабыт Людмила Усталякова уонна мин Борис Потапов. Ыһыаҕы уонна төрүт культураны олохторун кытары сибээстээбит Биһиги биир дойдулаахтарбыт олус элбэхтэр. Олор истэригэр 90 сааһын үктэммит, ытык-мааны кырдьаҕаспыт, оһуохайдьыт, дархан этээччибит, учуутал, алгысчыт Дьөгүөр Михайлович Николаев буолар. Ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларыгар Элгээйи оскуолатын оҕолоро Дьөгүөр Михайлович салалтатынан сарсыарда аҕыс аҥаар чаастан күннэрин сахалыы оһуохайынан саҕалыыллара. Дьонон сахалыы куттара сүрдэрэ күүһүрбүт оҕолор күннэрэ чахчы даҕаны олус табыллара уонна ол алгыһынан күн бүгүнүгэр диэри кинилэр.